Nyang muktamad hana sunat, khilafan bagi ureuëng nyang kih bak uroe lahé. Lantaran na warid bak uroe lahé geujok azan, watée tamong dalam donya, watée teubiet dalam donya pun beuna taazan. Nyan kias, tapi kias nyan adalah ka geutafriq, arti jih meunyoe kheun pendapat muktamad kias ma'al fariq nyan. Meunyoe ureuëng berpindah daripada udeb ke dalam kubu, nyoe hana peureulée lé meuucab ureuëng nyan. Dan hana deungoe-deungoe bang lé, hana payah hana beuhe jak seumayang nyan lé. Sedangkan ureuëng nyang lahé dari gohlom na dari lam pruet u luwa, nyoe singoh akan geuhadapi gobnyan azan-azan salat. Maka geusyariatkan azan watée phon teubiet, supaya singoh mak teubiasa deungon azan-azan tu salat, tu jak peuko salat. Di ureuëng meuninggai hana seumayang lé, kan? Jadi hana payah azan lé. Nyan pendapat nyang mudah. Tatkala inoe ka teubicarakan jinoe masalah waqiah, kejadian. Tatkala kejadian di daerah yang biasanya ka geuazan, nyoe menurut pendapat lôn, terserah pendapat ureuëng laén. Jameun kon dari nek-nek tu geukon watée geupeutamong lam kubu geuazan. Nyoe bék tatham. Nyang muktamad hana wajéb, ya lagée khilaf bunoe, khilaf hana wajéb. Hana wajéb teugah mungkar. Nyang muktamad hana wajéb, peue jak bang nyan? Hana sunat, peue jak bang nyan? Bék lagée nyan lah. Watée neupeugah lagée nyan, sang-sang ulama inan mantong ka bangai mandum rukon. Jadi droe nyan carông. Ka nyoe meunan. Nyang laén, jadi jagalah perasaan-perasaan ulama-ulama nyang awai. Ka geudong gobnyan pendapat nyan, ka geuyue bang lam gampông nyan, sehingga di gampông nyan teutap ibang, nyoe bék neutham bah geubang. Meunyoe bak teumpat droe nyang hana geubang, bék neuyue bang. Ka meupat jeulaih? Di sinan cantong geubang kubu, bék tatoh teuh, bang, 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 bék. Hargai ulama-ulama nyang awai. Ka jeulaih?